Bonn apremidi e byenveni pour en lot konferans lapres. Pour sa enn konferans, avek nou i annan Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, ki pou koz lo polisi moneter pour trwazyenm kar lannen. E Gouverner pou osi donn en kontrandi lo marse deviz. Gouverner. Bonn apremidi tou manm medya. Bonn apremidi osi pour bann staff Labank Santral e tou manm piblik ki pe swiv sa konferans lapres. Parey in anonse, nou pou annan de eleman ki nou pou koz lo la apremidi. I annan desizyon ki Board in pran bomaten lo polisi moneter. E an dezyenm parti, nou pou koz en pe lo devlopman dan marse deviz. Pour komanse, si nou pran polisi moneter ki Board in deside bomaten, baze lo en gran diskisyon apepre 3 erdtan lo realite ekonomik prezan e dan fitir, Board in deside pour redwir son to lentere, son monetary policy rate, par ankor 1 poursan. Parey zot ti okouran, pour dezyenm kar lannen, nou ti redwir li par 1 poursan, i ti sorti 5 pour vin 4 poursan. E la nou'n redwir li par ankor 1 poursan pour vin 3 poursan. Prezan ler nou regard sa koridor ki nou fer tranzaksyon avek bann labank komersyal, si en labank pou pret larzan, son ceiling i 6 poursan, e si i met larzan an plis, lafen lazournen i depoz kot Labank Santral, i pou ganny li 1 poursan. Sa 1 poursan li nou pa'n sanze, konpare ek dernyen fwa ler Board ti pran desizyon, so nou'n kit li 1 poursan. Nou'n osi pran kont larealite ekonomik e konsekans finansyel ki kapab annan lo bann labank komersyal. E sirtou la, nou pe pran kont abilite gouvernman pour pret larzan dan sistenm finansyel. E parey nou konnen, gouvernman pe fer en defisit sa lannen. E finansman sa defisit an parti pou ganny fer par pret larzan. E en konponan ladan i dan marse domestik. E semenn pase, gouvernman in lans trwa bond ki an total i ariv 1.5 bilyon roupi. Nou tre konsyan sa realite e si lakantite larzan ki bezwen ganny retire, sirtou dan kour term, ki konsekans pour bann labank an term annan ase likidite pour zot kontinyelman satisfer demann zot bann kliyan. So nou'n demann Board sa fleksibilite ki si Labank Santral i bezwen enzekte plis likidite dan sistenm, an plis ki abilite bann labank pour pret larzan direkteman avek Labank Santral, ki nou redwir sa minimum reserve requirement par 3 poursan. So, i remet 3 poursan dan sistenm finansyel, sa si i annan bezwen pour ganny fer. So, nou pa pe fer li la apartir le 1 Zilyet, me i donn konfidans sistenm finansyel pour dir Labank Santral i proaktiv, e si sa nesesite i vin kler, Labank Santral pa pou bezwen call en emergency board meeting pour li pran sa desizyon. In deza ganny sa desizyon ozordi e i pran en aksyon lo nivo management pour fer sa sanzman. Prezan nou gete kwa ki'n fer Board pran sa bann desizyon. Akoz i baze lo bann analiz ki'n ganny fer e ganny met devan zot e pour zot finalman pran sa bann desizyon. So, si nou pran bann devlopman eksteryer, parey nou'n koze dan sa bann dernyen semenn, sa kriz ekonomik ki lemonn pe pas ladan, ki Sesel osi pe sibir son konsekans, i en problenm lasante ki'n afekte lendistri tourizm, lendistri travel. E si nou pran lemonn an zeneral, si nou get sa laliny rouz lo tou sa bann chart, sa i ki mannyer lemonn ti war son lekor an Mars, komansman realite COVID-19. Ler bann diferan lenstitisyon enternasyonal in reevalye lemonn, la an Zen, sa zistwar i totalman diferan. I montre pour dir diferan ekonomi pou pas dan en tranzisyon ki tre sever ekonomikman. E sa pour nou i en lendikasyon ki vedir pour Sesel. Akoz nou depan lo tourizm pour fer nou lekonomi marse. Tan ki sa bann lekonomi pa refer zot lekor lo en nivo ki zener reveni endividyel, ki donn abilite pour fer plis depans, i annan konsekans ki mannyer lekonomi lokal i retrouv son lafors. E prenan kont osi bann desizyon lasante ki ganny met an plas pour protez, dan sak lekonomi pe fer diferan aksyon. Nou'n konmans war pour dir i annan serten restriksyon ki konmans redwir konpare ek preske 3 mwan pase. Me selman nou war osi pour dir ler sa bann restriksyon i ganny retire e ki dimoun i konmans repran en lavi ase normal, sa viris i retourn ankor en pe, baze lo bann diferan aksyon ki imen i fer. So nou bezwen pran kont larealite ekonomik e ki sa i ganny swiv. Sak fwa i annan en nouvo prozeksyon ki ganny fer, nou osi nou swiv ki sa i vedir konsekans pour lekonomi Sesel. So si nou pran sa enn premye i reprezant globalman, ler ou met preske tou lekonomi ansanm. Dezyenm i reflekte Lerop. Trwazyenm, kote gos, i reprezant Langleter. E sa enn dernyen i reprezant Lenn, nou'n met li la akoz i en partener kot nou enport keksoz. So nou osi montre prodiksyon dan pei kot nou enport nou komodite. I annan de eleman kritik pour nou, se devlopman lo ki pe arive lo marse karbiran. E sa de laliny, menm parey sa ki mon'n dir avan, rouz reprezant ler prozeksyon ti ganny fer an Mars e laliny ble an Zen. Pri petrol, menm si i annan lendikasyon ki i kapab monte, me selman i pou pli ba ki prozeksyon Mars e osi prozeksyon mannyer larealite ti ete lannen pase, akoz bann lekonomi pe pran letan pour repran. So demann pour karbiran i reste ba. Me pri manze in tant pour ganny war ki in tonbe, e so prozeksyon Zen osi i montre pour dir i pou kontinyelman tonbe, ki mannyer dimoun i pe reazir lo zot konsomasyon. Ler ou pran, ou konpar prodwi fre e konpar prodwi ki dan bwat, akoz mazorite letan konmela dimoun pe tant aste keksoz met de kote, konpare ki ou ti pe al preske tou le zour oubyen tou le de zour pour al aste prodwi fre. So bann dimoun ki pe prodwi bann komodite parey legim, zot pe war pour dir pri pe tonbe akoz sa demann pour sa bann komodite i pa sitan o parey avan. Prezan nou get nou Sesel. Touris i lakle lekonomi, e premye kar lannen ti'n konmans byen, me apre avek fermtir lafrontyer, an Mars, nou war pour dir lakantite touris i tonbe. E reveni li ti pe fer byen li, dan sa premye kar lannen. Akoz touris ti pe vini, zot ti pe depanse. E pour sa premye kar, pour en lannen, konpar li lo en lespas en lannen, i ti annan en rediksyon 12% lo lakantite touris ki ti antre, ler ou pe konpar li ek lannen pase. Me selman nou ti annan en logmantasyon 6% lo reveni. Me ler nou antre dan dezyenm kar lannen, i en lot realite ki nou konnen, napa touris. So, i zero, e reveni sorti dan sa lendistri i parey. Malgre ki annan lesanz forex dan marse, i pa relye avek reveni ki pe antre dan realite ekonomik ozordi. I pe sekter prive ki pe servi zot larzan ki dan kont labank. Ler nou get en lot konponan ki nou resevwar forex, se prodiksyon ton dan bwat, in annan en logmantasyon dan prodiksyon, menm si in annan en rediksyon dan valer ki'n ganny eksporte. Sa i akoz avek rediksyon dan pri pwason, pri sa komodite final i osi redwir. Malgre ki ou kapab eksport plis an term lakantite. En pwen pour nou, Labank Santral, ki enportan, ki diriz nou desizyon polisi monneter, se lenflasyon. E nou konnen pour dir dan premye kar, ti pe kontinyelman annan en rediksyon dan lenflasyon, me avek depresyasyon roupi, ki afekte komodite ki sorti aletranze, nou'n war en logmantasyon dan pri komodite. E nou lekspektasyon se ki dan sa kar ki nou ladan, i annan en logmantasyon dan pri, menm si nou pran kont serten eleman ki pri ti desann, parey pri elektrisite. E nou osi okouran aktyelman in en deba long bomaten o nivo board pour eksplik sa bann diferan dinamizm, akoz semenn pase, ler NBS ti pe diskit sa piblikasyon lo lenflasyon, ki montre pour dir lenflasyon in desann, ler piblik i fer fas ek en logmantasyon pri komodite ki nou ti pe koz lo la en pe letan. Nou rekonnet osi pour dir i annan sa baz ki determin sa lendeks lenflasyon ki NBS i pibliye, ki i pa pe neseserman reflekte larealite ki konsomater pe fer fas avek, akoz i annan en dele letan ki sa baz i sanze. E dan sa lepok ki nou ladan, i pa pe neseserman reflekte sa ki nou konman konsomater nou pe fer fas avek. E i annan plan pour amelyor sa baz, update sa baz, e mon krwar sa in ganny plan pour lannen prosenn, an vi enteraksyon ki NBS i bezwen fer avek bann diferan stakeholder. Me selman nou pran kont pour dir lenflasyon i la, piblik pe fer fas avek, malgre ki i annan serten konponan ki pli ba, me i annan konponan ki, konman en konsomater ou pe aste, ou pe fer fas avek en pri ki pli o ki ou ti fer fas avek dan sa bann mwan avan oubyen menm lannen pase. E sirtou la an Me, nou lekspektasyon se ki pri bann komodite ki, pri manze in monte, wi, me i kapab annan laspe ki pa manze ki'n osi monte. Me an term ki mannyer pour vin ek en valer, lotorite pour pibliy lendeks lenflasyon i reste avek NBS. I vin ki mannyer nou travay ek NBS pour fer sir pour dir sa lenformasyon ki sorti i reflekte byen sa ki nou fer fas avek. Si nou al lo bann lezot lendikater dan marse forex, pour sa lannen ziska le 12 Zen, lakantite larzan ki'n ganny esanze, la nou pe koz forex, ki'n ganny esanze dan sistenm, oubyen ki'n ganny aste, lo toulede kote in tonbe. So, depi Zanvye ziska le 12 Zen, konpare ek menm peryod letan lannen pase, lo kote sa ki'n ganny esanze, in tonm par 30%. E lo lakantite ki nou'n aste, in tonm par 25%. E nou okouran pour dir dan sa bann dernyen letan ki mannyer nou to lesanz in bouze. Lo tou sa de lanmonnen mazer, sa i dolar, kot nou tant pour servi li plis ler nou aste forex, e nou reveni i tant pour an ero, an vi ki lamazorite nou touris i sorti Lerop. Ler nou get mannyer lentere in bouze, lo kote Labank Santral avek son rediksyon son polisi lentere pour moneter, mannyer i diriz son pozisyon polisi moneter, son loperasyon ki'n fer dan sistenm finansyel, e la nou koz prensipalman bann labank e credit union, sa lentere in tant pour redwir. Akoz sa i reflekte sa desizyon ki Labank Santral in fer. Me lo kote lentere ki gouvernman i ganny sarze atraver son bann auction ki ganny fer tou le semenn atraver Treasury bills, gouvernman pe depanse, bezwen larzan, i ti pe pret en pti pe plis dan marse a kour term. Gouvernman an Avril ek Me in sibir en logmantasyon dan lentere. Akoz lakantite larzan ki ti pe demande lo marse ti'n ogmante konpare ek bann mwan avan. Dan sa bann semenn ki nou la an Zen, nou'n war en rediksyon dan lentere, an vi ki gouvernman ti'n resevwar sa laliny kredi ek IMF, ki in ganny son konponan an roupi, ki in kapab redwir en pe lakantite ki ti pe prete lo marse domestik. Ler nou al dan labank, nou depouy en pe bann lenformasyon lo loan e ki mannyer likidite an zeneral dan marse finansyel ti pe bouze. nou'n remarke pour dir kredi ki a kot sekter prive, lo valer in monte. Me selman nou bezwen pran kont ki sa depresyasyon roupi i annan lo valer loan ki bann biznes i pran an forex. Akoz ler ou konverti sa forex an roupi, son valer i ogmante. Sanmenm sa ki nou'n montre sa diferans pour dir si ou annan en loan forex e si ou konponan loan i an roupi. Sa bout an roupi in tant pour ralanti. Akoz i napa preske ditou aktivite ekonomik, so i napa bokou demann pour nouvo loan, in prensipalman bann biznes ki'n apros zot labank pour ganny en loan working capital, ki ler Central Bank pa ti ankor met sa laliny kredi a dispozisyon sekter prive. E ler nou regard likidite osi dan sistenm, i menm zistwar. I reprezant sa logmantasyon ki nou war Avril, i osi reprezant sa konversyon. Si ou ti pran 3 dolar, ou konverti li an roupi, son valer i vin bokou plis ki si vye exchange rate ti ganny servi. So, sanmenm sa ou war sa logmantasyon. Me selman si ou get sa laliny ver ki zis likidite an roupi, napa forex ladan, ou war pour dir i osi in ralanti. So, i montre nou lefe aktivite ekonomik lo bann lendikater finansyer. E sa i ganny reprezante ki mannyer sa bann diferan akter dan lekonomi ki annan loan, ki nou ti abitye dir pour dir endividi ek bann lakour ki annan plis loan dan sekter finansyer. La in tant pour sanze, in vin sekter tourizm ankor anvi sa konponan forex ki ganny konverti, ler ou konverti li an roupi. Me selman, bann endividi ek lakour, zot kantite loan ki zot in pran i ankor o. Menm si in sorti par lao 20%, la in tonm 18.9%, i ankor o. E pour nou sa i en eleman ki nou pe swiv de pre, akoz i annan konponan marse lanplwa. Nou okouran avek aktivite ki mwens dan lekonomi, ki sa i vedir pour marse lanplwa. Pe deza annan koze eski bann dimoun i ganny fer aret travay. Ki sa i vedir? Eski ou resevwar en saler, si ou reste dan lanplwa, eski ou resevwar en saler ki pli ba? Tousala i bann kestyon ki nou'n debat lo la bomaten e ki mannyer i afekte dinamizm pour sa endividi ki annan en loan e ki mannyer i afekte sa labank ki'n donn loan. Akoz en lot manda ki Labank Santral i annan se stabilite finansyel. Nou bezwen fer sir pour dir nou bann lenstitisyon finansyel i reste for pour zot kapab kontinyen ed lekonomi pas atraver sa tranzisyon ekonomik ki nou ladan. Apre nou'n regard bann devlopman resan, en bon pe ki mon'n fini koz lo la. E si nou pran sirtou lo sa bout bann devlopman eksteryer, i avek tou sa bann keksoz ki annan, ki pe arive dan lemonn eksteryer, ki pe arive lo nivo domestik, menm si napa en kantite aktivite ekonomik ki pe pase la akoz sekter tourizm pa pe perform, me lekonomi at a minimum i bezwen kontinyelman marse. So, ki mannyer Labank Santral i kontinyelman soutenir lekonomi atraver sa rezerv ki annan? Eski nou pe kapab kontinyen lo sa target ki dir 18 mwan, ki nou pou kapab servi sa rezerv ki ziska i ariv zero? E ki bann presyon ki nou pe war pour kapab servi sa rezerv? Nou'n osi diskit det. Parey zot konnen, Minister Finans in dir pour dir i pa pou kapab meet sa target 50% lannen prosenn. Sa lannen i pe fer defisit. En posibilite ki dan defisit lannen prosenn. Ki mannyer i finans sa defisit? E si sa i atraver det, kantite det, e ki nivo ki nou remonte kot nou ti deza ete lafen lannen 2019. Nou'n regard de pre sa pandemi dan tou son laspe ekonomik e finansyel, avek restriksyon mouvman, fermtir airport, lenpak finansyel lo bann biznes ki dan tourizm e bann aktivite ki relye avek tourizm. Weekend mon ti Praslin avek La Digue pour al diskit sa nouvo lalwa proteksyon konsomater. I ti vreman vizib pour dir Praslin ek La Digue napa nanryen ki pe arive. Konpare ek ler ou get Mahé kot dimoun i viv diferaman. Praslin ek La Digue, aktivite i stand still. So, nou bezwen rekonnet ki sa i vedir. Bann assets ki annan, bann building ki annan, tan ki napa aktivite, ki sa i vedir pour sa bann dimoun. E pour sa bann travayer ki travay dan sa lendistri touris, ki ou pou reskill zot dan ki keksoz pour zot fer ki pa touris. So, i bann kestyon ki board in debat lo la bomaten, e vi ki napa aktivite ekonomik sorti sekter touris, kwa ki Sesel pou ganny reveni? Wi, dan sekter lapes, en pti pe manufacturing atraver lendistri ton, be nou bezwen kontinyen fonksyonnen konman en pei. Sa de sekter dan kour term pa pou ranplas sa reveni ki sekter touris ti anmennen. Ki bann lezot keksoz ki pou arive dan lekonomi si nou pa repran? E sa i anmenn sa lot pwen kot, menm si i en pe tanporer, i annan serten eleman ki i annan an plis dan lekonomi ozordi. Par egzanp, lanplwa. Akoz napa aktivite, lakantite travayer dan serten aktivite i an plis. E ki konsekans sa an plis ki la? Eski zot kapab ganny deplwaye dan en lot landrwa? Oubyen permanently nou pou perdi serten eleman dan marse lanplwa? E osi, i annan bann, resaman nou'n war bann sale ki'n ganny fer lo bann komodite. Sirtou bann antite ki ti siport sekter tourizm, zot in war zot ek bann stok ki zot in bezwen fer sale lo la. So, en rediksyon dan pri tanporer, me ki arive apre? Osi ek sa bann antite ki la. Nou'n osi diskit lo bann polisi ki'n deza ganny met an plas atraver sanzman dan bidze gouvernman 2020, bann scheme siport sekter prive, lasistans saler, Labank Santral li menm, sa laliny kredi ki ti'n konmans avek sa en dezyenm ki ti aprouve semenn pase, sipor ki nou pe donn marse deviz atraver servi rezerv, bann defi dan marse lanplwa avek bann sanzman dan lalwa ki'n ganny fer e bann diferan reaksyon dan toulede kote marse lanplwa, e osi prenan kont pour dir sa sitiasyon ki nou ladan i sorti dan en realite lasante, ki bann mezir ki Minister Lasante pe met an plas e ki konsekans i annan lo aktivite ekonomik. So, avan Board ti finalman pran son desizyon, i ti osi regard en pe bann risk, lensertitid COVID-19 li menm atraver lemonn. Lakantite ka ki'n ogmante depi ler sa pandemi in komanse, e ki lenpak i annan lo sekter tourizm mondyal. E osi ki lenpak i annan lo bann lekonomi kot nou, nou resevwar nou viziter. Eski nou osi pe war bann dimoun pe perdi zot lanplwa dan sa bann pei? E ki konsekans i annan pour nou an term abilite pour sekter touris repran son lekor? Lanplwa lo nivo domestik, sa bann diferan set-up ki pe ganny met an plas, konsiderasyon lo sistenm finansyel, parey mon'n dir avan, bann reveni ki en endividi i gannyen, eski i ase pour li mannye son lavi toulezour e pran kont son bann det ki i annan? E kantite letan sa realite ki nou ladan i pou prolonze, e ki degre stress pou met lo sak eleman ekonomik, lenplikasyon lo gouvernman pour li soutenir saler ek bann benefis sosyal, akoz gouvernman li pour fer son bidze i depan lo aktivite ekonomik, ki pey reveni dan fon gouvernman, ki apre i servi. Me la napa ase aktivite ekonomik. I pe esey prete, me prete osi i annan son limit. So, ziska kan gouvernman pou kapab kontinyelman soutenir sa bann keksoz? Nou'n osi diskit bann antite parastatal, akoz zot osi zot pe ganny afekte avek sa realite ekonomik, e ki konsekans pour bidze gouvernman, akoz i osi annan risk fiskal, i annan risk lo rezerv, anmezir realite i prolonze, nou pou soutenir marse, a ki pwen nou kontinyelman fer li, tan ki lezot polisi pa ganny aziste, bann polisi fiskal, apard zis soutenir saler e lasistans sosyal, ki bann lezot polisi fiskal ki gouvernman bezwen met an plas, ou i bezwen sispann dan sa letan ki nou ladan. E a sa pwen, mon ti a kontan, mon ti ava annan en mesaz pour bann travayer dan sekter piblik. Akoz dan sa bann dernyen semenn, i annan bann travayer ki'n apros zot labank pour pran en loan. E nou konnen la dan sa kriz ekonomik partou dan lemonn, labank i tre konsyan pour donn ou en loan. Akoz i bezwen protez sa depozit. E petet, i annan bokou zot, labank pa'n donn zot en loan. Mon krwar nou bezwen konsyan sa realite akoz labank, pour le moman, pa santi li konfortab pour donn en loan. Menm si ou pou dir ek ou labank, pour dir, mwan, mon pe travay dan gouvernman, mon lanplwa i safe, Annou pa krwar pour dir nou travay, nou en travayer gouvernman, nou lanplwa i safe. Sekter prive ki'n ganny tape avan. Me sekter prive la in ganny tape, i pa pe prodwi, napa reveni, ase reveni parey avan, i antre dan kof gouvernman. So, anmezir keksoz i ale, nou dan sa menm realite. Nou bezwen pran konsyans, eski gouvernman i kapab kontinyelman annan menm kantite travayer li osi? Oubyen eski i kapab soutenir sa saler? Kot napa reveni ki pe antre. Nou bezwen mazinen nou ki travay dan sekter piblik, nou saler i depan lo aktivite sekter prive. So, annou pran konsyans sa. Pour dir i en realite ki tous nou tou, i pa en laroul dan lanmer. Anmezir i vini, sak nou i ganny tape, ziska finalman i annan en group final ki ganny tape. Ozordi, petet nou ki travay dan sekter piblik, nou pa tro konsyan sa, akoz nou pe ganny peye tou le mwan. Me annou mazinen ki mannyer nou fer pour ganny peye tou le mwan. E sanmenm sa ki Labank Santral i toultan dir, annou et konsyan lo ki mannyer nou pe konsonm nou income. Me toultan met en pti keksoz de kote, akoz nou pa konn ki mannyer sa, avek sa lensertitid ki annan, i tre enportan pour nou vin disiplinen. E kondisyon eksteryer Sesel pour determinen kan ki lekonomi i repran. E nou bezwen kontinyelman swiv sa bann realite e pran konsyans ki mannyer sa i afekte nou polisi. E anvi tousala, board in santi pour dir i enportan, menm si pri lenflasyon i war pour dir lenflasyon pou monte, me i tre konsyan lo aktivite ekonomik. Pour dir i bezwen aport en soutyen, sirtou pour sekter prive, sekter biznes, ki i annan en rediksyon dan nou monetary policy rate par 1%. E kote, parey mon'n eksplike lo komansman, kot si nou bezwen ed bann labank pour likidite, nou annan sa abilite pour redwir sa minimum reserve requirement par 3%. So, sa ti desizyon polisi moneter, tout an prenan kont realite ekonomik an se moman e osi dan sa 3 mwan ki pe vini. E si zot permet mwan, mon a zis donn en kontrandi lo forex pour sa dernyen letan la. Lo kote to lesanz, in tant pour plizoumwen stab dan sa de dernyen semenn. E si nou get an term bann diferan pwen, Vandredi, 1 dolar ti pe, an mwayenn, ti 18 roupi 3 sou, e 1 ero ti 20 roupi 47 sou. E sa, si nou get li konpare ek son semenn avan, i 0.8% amelyorasyon e apresyasyon lo dolar, me en pti depresyasyon lo ero, 0.6%. An term valer, i ti en apresyasyon 14 sou lo son semenn avan, e en depresyasyon lo ero, 13 sou. ler nou regard aktivite li menm, nou ti annan depi le 12 ziska le 17 Zen, akoz nou cut off nou met li dan Merkredi, 7.8 milyon dolar ti ganny vann, avek 9 milyon ki ti ganny aste. So, lo kote sa ki'n ganny vann, nou'n war en logmantasyon konsiderab. E an parti, en pe ladan sa ki ti ganny konverti, ti bann dimoun ki ti pe al aste, envesti dan sa bond ki gouvernman ti lanse le 15. So, i annan dimoun ki in konverti son forex e in envesti dan bond. Apre rezerv, pozisyon Vandredi, an gro nou annan 608 milyon dolar avek 460 ki nou kapab servi. E le 10 Zen, nou ti fer en auction dan sistenm. Auction ki nou ti fer ti 3 milyon dolar, me 1.83 ki ti ganny aste. E nou ti vann 0.46 milyon STC pour komodite esansyel, ankor prensipalman bann keksoz pour fer avek manze. E nou annan en request pour SEYPEC ki nou pou process sa semenn apepre 3.5 milyon dolar. So, lo kote Labank Santral, nou kontinyen endik dimoun pour dir i enportan pour nou anmenn sa nivo disiplin, akoz lekonomi i frazil. Tan ki nou pa war en aktivite ekonomik ki konsiderab, lekonomi pou ekstrememan frazil. Petet nou, ler nou get otour nou, nou tant pour pa war li. Me i la. Nou bezwen realize pour dir sekter tourizm pa pe, napa aktivite tourizm. I enportan pour nou konman en pei reget sa ki nou fer e fer keksoz de baz pour nou pas dan sa tranzisyon avek minimum stress. I pour nou sa Labank Santral, sa mesaz i tre enportan e nou ti a kontan ki nou tou nou rekonnet pour dir i annan sa stress ekonomik ki la ek nou e ki nou bezwen fer zefor pour nou kapab minimiz konsekans grav. So, pour le moman la, mon a ouver lasal pour zot kestyon. Bon apremidi ankor enn fwa, Gouverner. Lo kote rezerv deviz, eski nou ankor lo sa track pour 18 mwan oubyen sa in sanze? Mersi. Nou ankor lo sa track pour 18 mwan. Me selman nou konsernen lo manm piblik, menm si i annan en kous ki'n konmans anmenn en pe disiplin, me selman nou still war zot pe anmiz zot lekor en pti pe. Nou konnen pour dir dan lavi, natir imen i normal pour fer serten keksoz, me nou pa kapab kontinyelman fer menm keksoz ki pou andomaz nou pli tar. Parey mon'n dir zot, mon ti lo sa de zil weekend, larealite i fran dan ou figir ler ou get sa de zil, pour dir napa aktivite ekonomik. E mon krwar sa de zil osi, anvi ki sa keksoz in tap zot, ou war i annan trankilite. Be ler mon ti retourn lo Mahé yer apremidi, Mahé totalman diferan. Nou lo lans, nou pe anmize. Sa kestyon ki nou demande, eski nou pran kont pour dir larealite ekonomik i pa parey 2019? I pa parey ditou, i pa parey ditou. Msye Volcere, lo komansman avan mon konmans sa press conference, i dir i pa war okenn diferans, i war mwan better. Be, petet laparans i montre en kalite. Be mwan, dan mon travay, mon pa better ki 2019 oubyen komansman 2020. Lakantite letan ki ou war ou pe mete dan ou travay, andeler 24 erdtan dan en zour pa ase. Akoz ou bezwen toultan pe mazinen kwa ki ou pou fer an plis. Kwa ki ou pe regarde ki keksoz pou al byen demen, napa nanryen ki vin konman en sirpriz. So, i en realite ki tre kritik, ki nou bezwen konsyan pour dir i la, e ki nou bezwen sanz en pe nou latitid, ki mannyer nou pe fer keksoz. E zisteman, mon tann ou pe donn sa bann konsey la. Mon annan en kestyon lo sa la ni, petet ou pou annan menm larepons. Pour dezyenm kar lannen, Labank Santral ti pe dir dimoun be cautious, ti pe donn bann diferan advice, me la ki sitiasyon in sanze avek viris COVID-19, e nou vwar Labank Santral ki'n redwir to polisi moneter ankor la, petet pour sa manm piblik la deor, ki sa i pe vedir pour li? Ler i pe tande polisi moneter i redwir, petet pour li i en good news, me ki ou annan pour dir avek li? Wi, sa good news nou ki petet ler ou get li dan sa loptik, nou pe get li plis pour sekter biznes. Akoz i donn zot en soulazman dan det ki zot annan, ki ti lo en pri, ki nou pe dir la avek sa rediksyon 1% ki nou'n fer dan nou monetary policy rate, vedir zot pou war en rediksyon lo sa loan ki zot annan deza avek zot bann labank. I pa vedir konman endividi nou dir, wi, loan pe al vin pli bon marse, mon tay kot mon labank pour mon al ganny en loan ki pli bon marse. Pa sa mesaz ki Labank Santral pe pase ozordi. Nou dir sa i ganny dirize sirtou pour sekter biznes. E parey mon'n dir lo komansman la, ozordi en labank pou tre retisan pour donn ou en loan konman endividi. Akoz sa lensertitid ki annan lo reveni ki ou konman sa endividi ou pe gannyen. Si ou pe dan en travay, eski ou saler pou ganny koupe? I annan sa lensertitid la e ou abilite pour repeye. E la kot mon pou ankouraz bann endividi ki pour lemoman i annan en saler, ki kontinyelman pey son loan. Pa dir non, mon al rod en moratorium, mon a pey li pli tar. Akoz nou pa konnen ki pou arive pli tar. So, sa polisi moneter, desizyon ki Board in pran ozordi, i dirize prensipalman pour sekter biznes. Akoz nou le anmenn en soulazman pour zot, e sanmenm sa, sa de laliny kredi ki Labank Santral in mete i lo en to lentere ki pli ba ki labitid. Akoz nou le diriz sa resours anver zot, konpare konsonmasyon ki nou pe dir redwir. So nou pa pe dir ou al pret loan nou. Nou pe dir ou redwir ou konsonmasyon ki redwir pour ou al pran en loan ozordi. Nou a fer li pli tar ler keksoz i vin pli bon. Be la, annou kit sa resours finansyel pour sekter biznes. Ou'n koz bokou lo kote advice ki zot pe donn piblik, e klerman parey ou pe dir, pa tou dimoun ki pe ekoute, ki pe pran bann advice a ker. Eski at this point la, zot pe mazin revwar en pe lafason ki zot pas sa bann mesaz, pran, anmenn, fer nou fer press conference tanzantan, petet pran anmenn li plis lo televizyon, ou menm, pa konnen, enpoz serten mezir osi lo fason ki dimoun i kapab depans zot larzan de serten sans? Pour met restriksyon lo ki ou depanse, parey nou'n toultan dir avan, i pa neseserman pli bon opsyon. Se ou ki get ou realite, ou fer sa lazisteman. Wi, dan weekend avek mon tim, nou'n asize, nou'n pe evalye ki bann lezot fason ki nou kapab anmenn sa mesaz ankor en pe pli pre avek piblik. So, i annan bann nouvo keksoz ki nou pou koz ek medya, ki mannyer nou kapab anmenn bann mesaz kot diferan kous popilasyon. So, i dan nou plan, wi. Lot kestyon, mon deza koz ek ou lo la oparavan, lo kote, parey nou pe dir, nou la nou pe koze press conference ek Central Bank, i annan bokou term ki ganny servi, ki mon pa asire pa tou dimoun ki konpran dan lakour. Eski sa osi en keksoz mazin pour revwar osi, pour kapab fer sa mesaz vin pli kler pour tou dimoun ki pa konpran? Wi. Mon krwar, ou konnen, dan term, dan sekter finansyel ek ekonomik, mazorite letan nou travay an Angle. I annan term ki ou kapab war son versyon Kreol. I annan term i en pe difisil pour ganny Kreol. Nou pe seye pour regarde ki pli bon fason ki nou kapab fer sa mesaz vin pli kler. E ki mannyer nou staff i pas sa mesaz dan en fason ki tou dimoun, akoz sak kous i ganny konpran dan son fason. Me mon krwar an se moman, baze lo bann realite ki piblik in dir nou, ziska prezan zot dir nou zot pe konmans ganny en konpran, akoz nou pe seye fer li vin pli Kreol posib. So, ler nou pou asize, nou pou koz ek medya, sa bann nouvo keksoz ki nou le anmennen, sa langaz ki nou le servi. Servi Kreol e fer sir pour dir tou dimoun i ganny sa mesaz, e prezan ki mannyer li aplik li dan son pozisyon personnel. OK, Gouverner, mon krwar ou ti annan en lanons osi pour fer, si... Wi, mon lanons se ki mon ti le dir manm piblik pour dir nou'n konmans nou legzersis pour nou diskit sa nouvo lezislasyon pour proteksyon konsomater pour servis finansyel, ki Labank Santral avek Lotorite Servis Finansyel, FSA, pe fer, ki'n konmanse depi sa weekend, nou ti konmans ek zil avan. Sa weekend ki pe vini la, Sanmdi le 27, sa sesyon nou pou fer li ICCS apartir 1h30, tou prenan kont bann konsiny Minister Lasante. Apre le 4 Zilyet, nou pou fer li Anse Boileau, sirtou pour bann distrik ki pli dan sid. Me an menm tan, menm si manm piblik pa ganny sans vin sa bann rankont, sa lezislasyon in deza ganny pibliye lo sit web Central Bank avek FSA. I annan bann nimero telefonn, i annan bann email address ki zot kapab anvoy zot komanter, e zot annan ziska le 10 Zilyet pour fer sa, pour nou pran kont zot bann komanter avan nou finaliz sa lezislasyon pour konsiderasyon. Si napa ankor kestyon. Gouverner, mon ekout ou byen. Mon war ou met lanfaz lo redwir konsonmasyon. OK, sa mesaz i for sa. OK. Me ler ou get sa sitiasyon byen, si par egzanp popilasyon i redwir konsonmasyon to the bare minimum, ki lenpak sa pou annan lo aktivite ekonomik? Mon ti a kontan ou koz en pti git lo la. Mon krwar i reflekte, Msye Volcere, mon krwar de trwa press conference avan, kot ler nou ti pe koz en laboutik lenz. Mon krwar ou mazin sa, pour dir, be si nou aret aste, then sa laboutik pa pou war lavant, petet i pou bezwen fermen, e sa bann travayer ki la pa pou war zot dan lanplwa. I en realite sa, ki ler ou lekonomi i ganny tape sitan for, i annan aktivite ekonomik ki kapab arete, i pou war son biznes fermen, oubyen i pou bezwen modifye, bezwen readapte, akoz ler nou, nou pe dir redwir konsonmasyon, i kapab sa konsonmasyon ki ou redwir, petet i al dan en lot keksoz, akoz sa biznes i modifye son fason fer keksoz. Me dan realite ki nou ladan ozordi la, nou bezwen pran kont pour dir pou annan aktivite ekonomik ki riske ferm son laport net. E dan sa bann realite parey, ki mannyer sa biznes i al fer en lot keksoz, konman sa biznes, oubyen sa dimoun ki ti travay avek sa lakonpannyen, dan ki sekter i pou kapab ale. Dan kour term, petet i pou bezwen en sipor sosyal, dan kour term, akoz petet sa opsyon pour li al travay dan en lot keksoz pa la ozordi, me pli tar, anmezir keksoz i sanze, i war sa loportinite e i kapab bouze. Sanmenm sa ki nou dir, nou bezwen konmans aranz nou depi ozordi pour nou fer fas avek sa sitiasyon, akoz nou pa devret ekspekte keksoz i tonm lo nou, i vin fermal en sel kou. Nou devret konmans santi sa fermal dousman, dousman. Nou kapab pran en pti Panadol, me annou pa esper nou bezwen al tay kot klinik pour nou ganny en piki ki tro for. So, sanmenm sa ki nou dir, annou konmans koupe la, dousman, dousman. Bann lezot polisi i vini obor pour ankadre nou, anmezir nou ale. Be si nou pa fer nanryen la, nou kontinyen parey, be larealite otour nou i dir nou i pa parey, be nou pou ganny tape tro for. La kot i pou vin difisil pour nou, sosyalman, nou pou war nou dan difikilte. So, sanmenm sa ki enportan pour konmans li boner. Ok. Si napa lezot kestyon, nou ava ferm sa konferans lapres. Ou ti pe swiv konferans lapres par Labank Santral ki ti pe donn lenformasyon lo polisi moneter pour trwazyenm kar lannen e osi lo marse deviz. Mersi pour ki'n swiv e bonn kontinyasyon pour lezot progranm lo SBC.